Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Siza nelizwi elizosivula amehlo namhlanje, an eye-opening message ethi uYehova ukhona. uYehova awahamba noMoses, uMoses wayesoyika naye phaa uyokhulula amaSrayeli. Wabuza wathi, ndiyakuva Yehova uba uthi uyandithuma kodwa ungixelele uba ndizahamba nabani na. Wamphendula kanti kwi-Exodus 33 verse 14 wathi, ubuso bam bohamba nawe ndikunike uphumla. What my presence will go with you and I will give you rest. Yabona, uzasinika uphumle. Sisithembiso sakhe sokuthi njena uYehova xa simthembile sihamba naye, si-acknowledge his presence ukuthi ukhona, nangoku ukhona kule ndlu. Aphinde ukuqonondisa ukuthi njena unathi kuDeuteronomy 31 ngela xesha uMoses athi njena exelela uYoshuwa, Yoshuwa hamba naba bantu, mna sendimdala ngoku andizuhamba nani. Ebomeleza phaya kuverse 8 athi uMoses kuYoshuwa, nguYehova ohamba phambi kwakho. Balulekile into ukuthi abantu bamazi uYehova ukhona, ngoba ngoku bayarekrutha kaloku. Umtyholi naye uyarekrutha abantu bakhe ukuthi njena makugcwale kwelaa cala lakhe. Wena ke sukungazi ukuba uYehova ukhona kuyo yonke into oyenzayo, ungathakekho Yehova, ndiyakucela ungathakekho. Wathi uYehova uzohamba nawe, uyawuba nawe, akayikukuyekela, akayikushiya, uze ungoyiki, ungaqaphi umili. Emomeleza uDeuteronomy loyo 31 verse 8. Aphinde kakhona uYoshuwa ke ngoku ukhuthaza uYoshuwa ke ngoku uYoshuwa naye usendleleni yokukhokhela amaSrayeli. Uthi ke ngoku kuYoshuwa ivesi yokuqala kaYoshuwa, ivesi yesithoba, isahluko sokuqala ivesi yesithoba, uzozifundela ukomeleza ukholo lwakho ukuthi uYehova lo omlandelayo ukhona, awulandeli ayikho. Nguye ohamba nawe endleleni. Yomelela, qina, yethemba yena, ungathembi isiqu sakho, ungathemba amandla akho, ungathemba abantu. Abantu bathandazanya nathi, abantu bakhethiwe nguYehova uba basithandazele, basithandazise. Kodwa ungathi akekho uYehova, ungakhohliswa. Verse 9 uYoshuwa 1 athi, yabona ndikuwisela umthetho wokuba womelele ukhaliphe. nguYehova lo, uxelele uYoshuwa, kuseyiNguYoshuwa ngoku okhokhela amaSrayeli. Yabona, athi ndikunikele umthetho wokuba womelele ukhaliphe. Athi musa umnkwantya, ungaqhephuki umbilini, ngokuba uYehova uThixo wakho unawe apho sukuba usiya khona. Kwiintsuku zokugqibela siyakhuthazana, siyomelezana, sivulana amehlo, eyoba sazi ukuba uYehova nathi ukhona, eyoba impendulo singezi ngeli xesha esifuna ngalo thina kwimithandazo yethu. Ayitsho into yokuba akekho, and ayitsho ukuba akazusiphendula. Unendlela yakhe enza ngayo izinto, umaxhoba yakhawuleza. Masomelezane, masomelele, masifundiseke. There is God in Israel, God of the Israelites, owawakhululayo, nguye nathi ozasikhulula. Sikhululekile kodwa ngoba sesithumelele indodana nguYesu Kristu ebizosifela. Utshilo ke wathi njena, za kum, thatha umthwalo wakho wonke uze nawo kum, ndakunika uphumla. Sithenjisiwe nguphumla. Uphumla kubalulekile, ipeace ibalulekile, nerest ibalulekile.
into yokuba uyazazi ukuthi wena unomzali wakho wena uwedwa. Ungavuka bekulahlekisa. Ungathi uma ugula or else ujongana neengxaki ezininzi uve besithi you are on your own. You are not. You are with your God. God bless you.